Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Buo na kita tulos ta Martes ngunyan, taod-taod alas 10. Meron ba? DSWD 5? Wala pang advice. Sige, oday bale. Good morning! Martes ngunyan, 14 de Mayo 2024. Tingog kan banwaan, minarespetar sa lambang miyembro kan familia, asin kan bilog na sosyudad kasabay ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kan kaldawon, an mahal na amang Diyos, an dapat perming enot sa gabos. Oy, dyan sa Alay Kotabi, mga friends natin dyan sa Albay Electric Cooperative, may nagsabog na transformer digdi po sa likod kang DCGB siguro, igo dyan yung transformer, dyan so putok kasubago. Kaya nasa emergency power kami digdi sa linyang ini. Makisuyo tabi, baka transformer yan o kung anong defecto dyan tabi. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to ang sa kuyang classmate dyan sa UWAS. Ana dating konsehala kan UWAS. Si classmate Jing Redrico. Ang sa kuyang notisya, dyan na pagkabanggi, igwaning bangkete dyan mismo sa may Plaza kan UWAS. Alas 6 anpoon mga taga-UWAS. Igwang bangketa dyan sa plaza. Como birthday niya ni dating konsihala Jing Redrico. Apat na bandaan magsurusaralida gayod. Pagkatapos 16 na caterers ang maserbi. Yugon mo. Yan kaya PPAC dyan sa gabos ng mga taga-UWAS. Birthday niya ni konsihala dati Jing Redrico. Happy birthday tabi classmate. Sagkod kitang taod-taod, tingnan natin kung anong advice sa Martes bagang niyan. Supposedly iyaon po ang DSWD 5. Katuwang tadyan ng tropa sa luwas ang news team Pading Jimmy. Change flower. Change flower na kita. Okay na ba? Okay na John. On air na kita John. On air kita. Change flower na. Yung transformer ba yun? O ano ba? Parang nag-trip off lang nag-trip off lang pala. Mga taga-Aleco. Salamat po. Pading Jimmy, Chief Jimmy. And siyempre, yaon dyan kumpadreng Jomar Bien, kumpadreng Alarmario, Joshua Bino. Sa control technical, June Napolis. Siya ang minalusot kan broadcast mi, boses mi tabi dyan sa AM band, sa traditional radio. Tabi sa bilog na Bicol. Sa newsroom, ang tropa, diretso ang laban sa panginot kang walang suko, hindi sumusuko, garantisado, aprobado. News Director Mardela. Yaon dyan si Jen Matthew Balyaran. Angel, kumusta na ang baby boy? Yung baby boy na Angel pero tulong si mana na ang edad dabi kunyan, tama ba? Yung baby boy ni Angel na Mustaza. Siyempre yaon dyan si Mary Joy Jarresco. Katabay si Madam Razel Cortez. Sarabay-sabay kaya panusin na dyan sa mga news, sumadakan bareta, lokal, national, international,
sa DCGB News Online, si Jimos Barrios, si Madam Sia Leron, sarabay-sabay pati sa production. Si Jerome Nico Martinez man sa Samuyang Broadcast po worldwide, netwide sa DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Diyos marhay na aga halidigdi sa Pilipinas sa Legazpi City sa PBN Broadcasting Network Complex DCGB AM Imperial Court Subdivision Legazpi City, Philippines. Ako po si Pio Fernandez. Good morning halay sa Pilipinas. Maray na aga kay Sir Popoy Balmes, good morning. Tapos dyan sa Men and Women kang JRB Calibration and Battery Shop. Yan, sa tuya yan ang mga paraan tabi. Good morning sa Lapu-Lapu. Yan, morning dyan ha. Pati sa mga dyan sa Lapu-Lapu nagkakapiraan branches nandyan kan JRB mga baterya kan auto de kalidad garantisado yaon dyan. Pati goma, mga goma ha. Fluids, belts, igwasin na dyan. May branch man, yung mga branch nindo na nakaantabay man, either online and AM band sa Kamalig, Ligao City, and Naga City, pati sa Tabaco. Yan. Sa Ligao pala igwasin ng computerized wheel alignment, yung JRB, Calibration and Battery Shop. Sir Popoy, good morning dyan sa Indogabos. Salamat ha sa padago sa pag-antabay, asin suporta sa DCGB. May monitor tayo dito, Kwan. Wala, para makita natin kung okay ang ating lalawgun. Sabi ba kanina, lalawgun. Si Pading June na Petero, Diyos maray na aga man tabi, dyan sa Lapu-Lapu. Yan. Okay na, June? Are we on air? On air ba tayo? On air na tayo? Yan, pwede na. Okay na? We are on air, yan. Uy, maray na agad yan sa satuyang mga barkada sa Bicol International Airport. Yan, mga drivers at porters. Si Sir Edwin Ala, maray na agad tabi Sir Edwin Ala. Tapos si Bong, buda si Arnel. Yan, baisa na tabi. Pag ako makalunad man ng eroplo, God willing, mag-uro istorya kita dyan, dyan, sa Bicol International Airport. Katana man lamang kita ng eroplano, magdamot-damot, man. Siguro dyan, puwerte man na premiuhan tamanan sa dirita, paminsan-minsan. Makadamot-damot kita, tabi, ha? Maglaunad bang kitang eroplo, pa Manila? Maghingo hamang kitang maka-eroplano lamang. Magdamot kisira ngaya 50 pesos ang kada pagsweldo. Maabot man ng Disyembre, makalunad na kitang eroplokaan. Sir Edwin Naala, good morning dyan sa Indo. Yung mga porters, si Sir Bong and Sir Arnel, drivers and porters dyan sa Bicol International Airport. Igwa kong sabaton sa kunyan, tibad makasabay ako duman sa grupo, may sabaton ako sa Biyernes. So alas 6 na biyahe kan PAL. Yan. Baad lamang magkahirlingan kita dyan. Kung dyan ako tabi. Sige. Si Sir Jerome Llarena, maray na aga tabi. Kumplean nyo daangon yan ni Mike Banania. Gunmuan. Mike Banania, kumplean nyo yan ni Mike Banania. Happy birthday tabi isa imo dyan. Tas happy pesta sa aga kay primong Bon Lumbaw. So aki ni Langka, so markada ko tabangan ki mahal na Diyos. Bon, mapesta pa rin sa Indo dyan sa Pawa. Alam na. Yan sa Pawa. Yan. O buda kay Manayolik Manayoli. Bad lamang kunya kitang libreng pangudto sa aga. Manayolik sa Pawa Piest. Bisperas gunyan. Sagan ka pestahe sa Pawa. Sige. Bueno, may istorya kita.
established ang connection ni Pading Jomar? Wala, hindi ba naputol? Sige. Kumpadre Jomar, good morning. What's happening dyan sa First? Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Dagdag na Bareta. 330 ng mga urig ang ginaradaan sa Banwaan, Kantiwi dahilan sa African Swine Fever. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ami Villanueva sa pagsasabi na naglalaom sinda na baka lamang na itong sa mga sample na pinagsubmit ninda para sa laboratorio, mag-negatibo na. Tangani na dahil na maglakop ining ASF, digdi sa nasabing Banwaan. Susugay Villanueva na pagkatapos na makadetect sinda ang African Swine Fever sa Barangay Huruan, tulos sindang nagkondusir nin information sa mga residentes para matabangan sinda na maibitaran ng paglakop kaini. Nagluluwas na nagpon ini kan sarong orighali sa Barangay Huruan ang dinara sa merkado sa slaughterhouse para bunoon. Ripio. Yan. Alagad pagbunua so para buno nagduda ta garudakulo na sinyales kan helang ang binunong urig kaya imbes na i-distribuer pinalubong ini iyon dangan kumino aki sample duman pikpa laboratorio nagluwas na positibo ito yan. Pagkatapos kay ito nagkaikuha na sindanin sampling pa duman giraray sa Barangay Huruan and isinabay na sa Barangay Bariis dahil ang taigwa mananahiling na may sintomas, nagluwas na bali apat sa Huruan, tulo sa Bariis na samples ang nagpositibo man. Iyo. Ini ang nagresulta tangani na in-implement din dapade. So 500 meter yan. radius na dapat i-depopulate ang mga urig. Na bareta takang inot na igwang patakara na ang dapat na gadanon so immediate sa ng pagiriba sa tangkal pero lininaw ni Mayor Ami Villanueva sa pagkipakulay sa DCGB News na pag ang infected is more than 4 kaipuhan 500 meter radius ang uutubon na patakaran. Kaya palan okay. Pero kung saro o duwa sana, ito sana ang gagarada nun na pag-iriba sa tangkal o yan nakataraning ninda. So ang dahil na mahiiwas pa. So ang resulta como sobra duman sa numero na apat 500 metros na kabilugan patalibong. Correct. Pinag-mercy killing 300 more or less. 330 ini. Kasabay sa Barangay Bariis. Iyo. Sinakob na itong Barangay Bariis. Iyo. Dahilan kang naunambita na sitwasyon. Sitwasyon, oo. So, sangon yan, sinabi ni Mayor Ami Villanueva na nagkondusir na sindanin random sampling sa iba pang mga urig digdi sa Banwaan, Kantiwi. And piglalauman na kung baka ngunya na aldaw sa aga o sa masunod na aldaw, maluwas ang resulta para ma-determinan kung may infected pa. Iyo. Naglalaw mga alkalde na baka man lamang dahil naki-infected as in dahil may magluwas na sintomas sa luwas kang sa intang pinagsecure na lugar, tanganin na dahil na ini maglakop. Sa ngunyan, sinabi ni Villanueva na igosintang 5 mga checkpoint. Ang mga checkpoint na pinagbuktak ninda, iyuan sa parte kan boundary kan may nonong and Sangay. Camarines Sur. Barangay Maayong and Sangay, Camarines Sur. So sa boundary ini. Tapos boundary man Kantiwi and Malinaw. Tapos sa loob mismo Kantiwi, boundary kang Huruan and Maynonong, Huruan and Bariis and Bariis and Lourdes. Iyan. Susog sa saya magtitinir ang checkpoint sundo na dai nakiklear ang Malinaw sa ang Banwaan Kantiwi sa ASF. After kang nagluwas sa result na igwaning positive,
So nag-conduct kami ng dialogue dahil para sa depopulation o pagkadan ng mga orig. So tapos na kami mag-depopulate sa Horoan, sa Bariis, as in sa parte kang Lourdes dahil within 500 meter radius sa kapos na nagpositibo. Okay, iba kami ng total na 330 na payo na orig na pinuno. Sumali 500 meter. Si Mayor Ami Villanueva, Iyo. sa iya pang idinagdag pa din na itong sumanga urig na tinamaan asing ginaradaan, Dio. iyoan marisibi manan kasadirinin 5,000 pesos kada tarong payo. Yan. Duman sa mga binutas na o itong mga urig na nagedad ng 45 days Iyo. and above. Yan. Oho. Kung ang so nakasabay duman sa kaling, kung 45 days above na, may 5,000 pesos inda kada payo. Roger on that. Okay. Oo. Pero igwaman ang LGU na ipigtao. Apwera ka itong suhali sa Department of Agriculture yan na 5,000 pesos. Opo. Oho. Duman sa ipigtao kang LGU, day ko lang pa din na ilista sa eksaktong mga kumpilang kantidad. Oho. Pero sakob duman, mga namundag pa sana. Sinakob. So, tigtawan manggirari ito. Iyo. Siyempre, duman sa paggadangkan mga orig. So, national government, tatawan sana. So, nabuta. So aktual na nabutas na naapektaran kan swine kan fever na yan. Oho. Okay. Pero so, mga ano pa, sa mga day nabutas, day kasabay sa nasyonal. tatawan kang LGU. So LGU. Tatawan kang LGU. Oh. Tatawan pa so nabutas na, tatawan pa so kurang na. Okay, di halimbawa so sa national government itong so 45 days na nabutas na yun ang tatawan, depende kung pirang payo. So sa LGU naman, so 45 days pababa, budas so gurang, iyo man ang tataon kang LGU. Ayo, Yan. correct. Oh. Tapos iba-ibang kantidad pa ring piyo. Alato na yun eh. Pagbutas, 2,000 per, duman sa 1 to 25 kilo, 2,000 per head. Itong 26 to 50, additional na 3,005. And duman sa 51 and above, additional na 5,000. Yan, malinawon. Duman sa 1 kilo and to 25 kilos, 2,500. Yan. Duman sa 25 26. kilos to 50, Oho. is 3,000 ata yon. Okay. Tapos sa 50 and above, 5,000 pesos. Pero na dinuble, naduble. So Oho, tao yun. kang gobyerno nasyonal, duman sa 50 kilos and above. Yan, kumbaga, depende sa pisada. Yan. Oo. Ang mariresibikan na Roger. mga yaon diyan sa Malinaw, suhali man sa tiwi. LGU. Sa tiwi. Sa tiwi. Suhali man sa tiwi, sa LGU. Yan. Nagpupuon sa 2,000 to 5,000. Depende sa pisada. On top kan marireceive hali sa Department of Agriculture. Sa nasyonal. Okay, sige. Okay. Ayan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCQ. Thank you so much, Compadre Jomar, sa follow-up report kan ASF situation dyan sa Tiwi. We will call si Doc Pancho Melia. Tibaad lamang maakomodar kita if in case na okay sa times kaya ni Doc Pancho para makapakon pa kita, makahugot pa kita ng dagdag na sitwasyon digdi sa ASF sa Albay, at dyan baga sa Tiwi, yun na nga iyan. So nangyari, maabot na sa 330 na mga urig ang pinagkal. June, maray nga sa Indo sa Pulangi, dahil problema, solamente yung Tiwi. Sana ma-contain yan dyan sa Tiwi, nagre-ring ang cellphone ni Doc Pancho na Melia. Yan, sige po, we just try our luck, kung ma-accommodate kita, thank you, kundi we understand tabi, Okay, one more. Tayo ba kita ning two-call, sabi na nga ni rule. Two-call rule. Pag day kasi ni bag, sa 2 beses mong pagdial,
Dai iyan tabi. Okay, sige. Ay, si Doc Pancho. Ay, Doc Pancho? Doc Pancho, good morning. Ay, nasa TV pala nga ni sila. Thank you so much po. Thank you so much po, Doc. Oh, yaon pala nga ni sa TV si Doc Pancho. Nasasanggo ni ang bayan kan TV si Doc Pancho. Yung supigi istorya tapading Jomar sa TV. Yaon si Doc Pancho ang sa tuyang veterinaryo provincial kan Albay. Ano? Yan. Anoan? Batag. Siram sana. Sinapna na batag. Tunay. Yan, sige. Kaya, sukan ha, dyan sa Tiwi, nagtumar action na ang gobyerno, yun na ito, yung parang mercy killing culling, within the 500-meter radius na sinakob, hali duman sa kunyan, hali duman sa epicenter, kumbaga kan ASF. Yan, yun na sistema kan, duman sa tangkal na ito halimbawa, stretch ning lubid. Yan, 500 meters na lubid. Yan. Tapos papataririkon nito. So sa kubunduman, rimati andyon. Ibagan pag-style kan. So epicenter kang ASF. Digdi, ngaya. Kuaning lubid. Ma-radius. Tapos patatarikon nito 500 metros. O, yan ang sakob kan tabi. In the meantime, uningo na batag. Sira mo ni batag. Batag. Yan o. Pamahaw mi batag. Sinapdang batag. Siram sana. Ayan tabi hati ang kuangkaan ang sistema ta nagtumar aksyon na sa gobyerno. So mga may sa diri tabi kaan igwa ka mong marireceive na kantidad man hali sa national government and hali sa lokal na gobyerno. So hali sa national government fixed ito. So sa lokal na gobyerno kan Tiwi, sa Tiwi ini ha, depende sa pisada. Pag nag-itaas ang pisada, nagdadagdag man, sumakukua. Yan. Pero sa kunyan, sa national government, kunyan ito, igwaning fixed sindang computation, dyan sa kunyan, sa pagtaunaan kan kantidad sa Tiwi. Yan, tabi. Sa Tiwi, yan. So less than 26 kilos, 2,000 de pesos. Pag less than 26 kilos. Pag 26 kilos hanggang 50 kilos naman, 3,500. 3,000 yan. Pag 3,500, okay. Yan 26 to 50 kilos. Pag 51 kilos and above, 5,000 man tabi. Yan. So, yan po malinaw kaan. Parang, kunyan may scale an sa indang pagtaokan tabang, so sa LGU man. So sa kunyan, so sa national government, through DA, saro sa ng payo ang babayadan. Itong so ginaradan so kunyan, mercy killing, pinagkal, so kunyan, so urig. Nya so mga iba pa may nabutas na halimbawa, pati so ina igugayod ito sa report ni Compadreng Jomar. So igwaning progression yung pagtaon ng tabang depende sa pisada. Yan, po. So sa pisada ha. Pag ang kunyan ang urig 26 kilos pababa 2,000. Pag 26 kilos hanggang 50 kilos 3,500. 51 kilos paitaas 5,000. Yan. Depende pa yan. Tabi, kumpira ang urig na araw ka ng pisada at tatawang ka mo ka yan. Sige. So yan ang sitwasyon kang ASF. Maray nga ni mo, ta dyan sana sa TV, nako-contain Sana dahil na maglakop. Pag naafektaran ang swine industry, dipisil ang laban. Compadreng Jomar, what's happening tabi giraray, compadre? Ay, ito pa deta, ba itong supig sasabi mong so itatao kang LGU, 2,000 duman sa 25 kilos and below. 3,500 sa 26 to 49 kilos. 49 pala yun. 26 to 50 kilos. Opo. 3,500. Then 51 kilos and above is 5,000. Duman sa agriculture, basado sa pahayag ni Mayor Ami Villanueva, sa Rama pa din na 5,000 pesos. Kada saro.
Uniform. Kada saro. Kada saro. Uniform. Kada saro yan. Halimbawa, ang urig mo ngaya 10, di ikuha kang 50,000. 50,000. Yeah. Pero ang condition man dyan, dapat ang urig mo is 46 days and above. At na ba? Okay. So, kumbaga, butas na. Butas na. Then- 45 days ata yan eh. O Oo. 45 days and above. Then luminaog sa Dahil pa LGU, butas, duman sa oo. bako butas. Budas sa butas mang giraray. Buda sa butas manggirara. LGU, Ta pisada supig ko niya na ni, pisada supig basarag ng LGU. So sa Kasi kung pigbubutas pa di ang orig. Pag 45 days na, Yes. pwede na yan ipabakal. Oh. Ang Department of Agriculture, tuman sa nasinda sa nabutas na supig ka padudo pa kang ina, dahil yan dahing pakilabot mabayaran. si dahing pakilab. Eh di ko niyan mas mahiwas ang coverage kang LGU. Di ba? Roger, Oh, halimbawa. sinabay ninda, so padudo pa, Okay. so nagdududo pa. Nya kung halimbawa igonin tulo pang padudo di maray-ray sumako ko akan ining suhag racer, di ba? Oo. Tada ining Dahil kung dining limit kumpadre kada hag racer nga igwa kaning 26 kilos pa itaas tatawan ito kada saro ning araw kay itong iyo pa kantinor. Ay, Iyo pa yan na talaga, paliwanag. iyo. Kaya halimbawa, igwa kang tulong orig na nagpapadudo pa, kada saro may ukbo na 10, di may Oh. 33 kang orig. Oho, Kung duman sa LGU, ang tatawan sana sutulo, so ina sana. so ina. So, kung duman sa Department of Agriculture, So, ina sana. Oo. 15,000 sana marireceive mo, tatulo, Correct. so ina lang. Oho. So, kung sa LGU ka, may marireceive na itong kada saro na ukbo na 2,000 pesos. Oho, di Sa may padudo pa ito. kung halimbawa tulo 6,000 na. Oho. So padudo. So, padudo. So mga ukbon, So 30 ukbon. ba ito? 30,000. 30. Times 2,000, di may 60,000 ka. Yata may 60,000 dakula. Hali sa LGU yan. Dakula. Imas, 15,000 pa, tas sutulo mong dulat Coming from DA. from the LGU pa yan. LG. Uy, dalaga dakula. Dakula. Iyan. Oh. Malinaw yan pa din. So, basta so DA, mataw yan ki 5,000 sa kada saro na urik Yes. na ang edad 45 days and above. Correct. Oh, Ah. okay. O yaon pala si Dahil ka yaon si Doc Pancho Melia sa Sanggunian Bayan mismo kan tiwingon yan. Inapudan ko. Naghagad ng dispensa ta siguro yun yung pinaguroronan duman sa tiwi. Baka yung tabi pa iyo, Pio. iyo. Sige. Mhm. Okay. Si Mayor ngunyan nasa Metro Manila. Mhm. Sige. Naghuhulong kami. Sa airplano siya. Sabi, matikop na ngayon sa airplano, sabi Jo. Walang iya ka, Mapundasan ako sa imo pag-abot sa Manila. Pininjente kan piloto suko niyan tapi gururunan urig. Walang iya ka. Iyo talaga. Matikop na ngaya, Jo. Pag-abot ko ngayon sa Manila, budanta ka. Alang iya. Sige. Ayan pa rin ang mareta, Jo Marbian, DCGV. Thank you so much, compadre Jomar. So, yan tabi, addendum duman sa inot na pinagpaluwas ng impormasyon through Jomar Bien, pading Jomar, dyan sa First District. And meantime, surprise time, nasa SB, Sangguniang Bayan Kantiwi, si Dr. Pancho Melia, ang sa tuyang veterinaryo di Albay. Yan. Gilitan na muna yun ha. Uni po, bago kita mag-station break ha, may 2 minutes man kita, nasa loob pa kita kan sirkulo. Magpreparar tabi ita halos 24 oras na mawawaran nin tubig ang Ligaspi, halos bilog na Ligaspi. Yan, tabi. Tapuon na FETSA 15 sa aga na alas 6 nin Banggi. Ang maputol ning supply nin tubig mismo, PhilHydro. Yan, PhilHydro ha. Ang PhilHydro, iyon supig, babakalan man ning tubig kan LCWD. Ang PhilHydro ay nag-supply kan tubig sa LCWD. So LCWD man, yung minasupply ng tubig sa mga konsumidores. So PhilHydro may ipinagtalaan na paghirahay sa aga. Mapo nila size nin Banggi. Sarado ang tubo kan PhilHydro. Di yung tubig na mabulos ako niyan sa Ligaspi. 6 p.m. to 6 a.m. 6 p.m. of May 15 hanggang 6 a.m. May 17. Uni pan bonus.
So Legazpi City Water District man, May 16, 6 a.m. hanggang 6 p.m. sindaman ang makat ning supply ning tubig. Iyon na. Jen, ba kung pig ko naman hindi kasubago? Sabi ni Jen, iyon na gaya, na kunaan sa news pati. So yan tabi, plano na kan sistema. Pagdaing tubig, grabing inconveniensya. Mainit, brownout, daing kuryente, daing paning tubig! Yun man. Sa agan ha? Sa aga. Daing ko na in particular sa mga barangay. Nagkapersa ng barangay, anday mawawaaran ng tubig. Ha? Nagkapersa ng barangay, anday mawawaaran ng tubig. So kagabsan, wara ning supply ng tubig po yan. Puon sa kunyan, sa agang alas 6 nin bangi, petsa 15, sundo yan alas 6 nin aga, 16. Care of PhilHydro. Pag alas 6 naman nin aga, 16 nin bangi, sundo alas 6 nin bangi. 16 nin aga, 6 a.m. 16 nin aga, sundo alas 6 nin bangi. Courtesy of LCWD. Yan. May mga repairman sila naman. So yan tabi ha. Ang anunsyo na dapat nga tong pag-andaman. Oras Pilipinas 9:36. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ha? Lakas! Ano mang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! sa pamilya, Ganado! at syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ha? Lakas! Ano mang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulugkon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today.
Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimate Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. Damang-dama talaga ang ginhawa dito sa Generica Drugstore. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much Tabi June and buwelta na kita sa tuyang programang Tingog Kanbanwaan. Inibaya na hearing manungod sa droga na pinag-iinvolto si Presidente Marcos. Anong katuyuhan daw kaan? Is it sa mga kunyan, sa mga kontra-administrasyon, okay yan. Sa mga pabor sa administrasyon, bako yan na okay. Kitang nasa tao, anong mapapala natin? Okay, sige. Igwaning testigos. Adik si Marcos. O ano? Papahalion ba na? Anong katuyan pahalion? Hindi. Then matsalida na naman subisi presidente. Ano nasa nakitang Pilipinas? Bay ano yun, di ba? Dai nasa ng presidenteng dai sinungkit pa ibaba. Magpuon kan mag-people power kita. Magpuon kan mauso yan na people power sabing bloodless revolution. Dumanan na tuod ang Pilipino na whoever is the sitting president tutok silon pa ibaba ta tutok silon. No. Maringan ita mga matatagbaga so nakaaging presidente Jun ade si say di kita nagkaigoning an ultimong napababa sa pwesto forcefully si Erap. So ibadain na. May kasabihan baga paano na revolution begets revolution. It's the cycle. Maringan ita napunduduman sa panahon ni Erap ano yun. So ba nga nagsunod bagang presidente? Sa iso nagsunod na presidente kay Erap. Si Noynoy. Si pakikonig din na nalingawan ko na. Sina nagsunod kay Erap? Guya. O ito nahampang man sa matinding kwan ito. Pero nasustiniran. Dahil nagkrampol sa gobyerno ka ito. Ang apektado ekonomiya dyan. Whether we are pro or against Gloria ka ito, so naapektaran sa ekonomiya. Bilog na Pilipinas. Yan. Dahil ka ito na pabagsak si Gloria. Napapreso after na kan presidency. Then nagsunod kay Gloria si Noynoy. Tama ba? Si Noynoy nagsunod dito kay Gloria. Then, after Noynoy, ininang si Duterte. O kay Duterte, daing masyadong kunyan yun. Daing masyadong upheaval. Then, here comes now ining si Marcos. Pigpupo na naman yun. Magikitang mapag-ikmat na siguro, mapagmasid na ta. Whether we are pro or against Marcos, gabos kita, apektado kan ill effect kang grabing pagbubutong paibaba
Anday naisip ka ni ba, okay, nag-aabibar sa mga anti-Marcos ta, mabubutong si Marcos pa ibaba. It's not only the presidency ang nabubutong pa ibaba, the entire Philippines. So, ekonomiya. Oh, ano na daw kita kanig di sa Pilipinas? Di ba? Noarin daw kita makakakuanin sa wrong leader na parang igwang father figure na talagang igwa man ning diit na resistance siguro, pero kuan bako nang arog ka ining iling sa Senate. Hindi ko na ma-express eh. Ay, say na sana kita pupuruto na Pilipinas ka ini. Bata kita mga Pinoy tuod sa negatibong news. Iyong kikultibar baga yunin maray bako. Whether rightly or wrongly, tuod kita na mas daog makita sa negatibong news na pinag-feed sa to, poon kan people power na ito yun, na tuod bagang Pilipinas, magparahiling sa telebisyon, ang dalagan kan bareta, negatibong permi. So mga gains kan gobyerno, daipigtatawan nin importansya. So anong nangyayari? Anong epekto? Low moral ang mga Pilipino. Natuod na sana duman sa araw ka itong puro negatibong bareta. Ili nga, saro sa emplo naggibuning parang super body tanganing magbantay sa human rights kan mga tao, magportir sa human rights kan mga tao, apera kan Human Rights Commission, igong parang super body na pinag-create yung palasyo. Ano na naman ang reaksyon? Negatibo na naman. Oral daw iyan ako sa summary. We are being bombarded by negative news. So mga diit na gains or maski dakulang gains sa ekonomiya, sa industriya ning kung ano-ano, wala, hindi yan pinapansin. Tadumang kita na to. So anong nangyari? Yao na so, halangkaw na pinag-apod niya tong culture of dissent. So perminasan ng kontrabaga sa gobyerno. Yan. So yan tabi ha. O yan bagapik, day titunungan sa Marcos. Yung kung napatunay na nagamit kidrugo, pababaon ta na. Masalidan naman ng presidente, masalidan na sa presidente. Ano na naman? Kugay na naman sa Pilipinas, June. Tapanibago na naman na Mario Sepo. Seldom kitang nakakadawog na sa Senado, nag-imbestigar na uni na. Tibaan lamang maaktibar na sa Bataan Nuclear Power Plant yun. We are experiencing crisis today. Sunod-sunod na bagang bareta. So NGCP, pinagdeklara na yellow alert kung ano-ano mga planta, mga alert. Gustong sabihin, may krisis kita sa kuryente. Nuclear power plant. Nataday pigururunan iyan yun. Tapigurunan. So pagpabagsak ang presidente, taadik da. Will it solve the problem kung bumagsak ang presidente? Ang masalidan naman kan after 2025, rin na masunod na eleksyon, 2028 sa presidential, totoo kisunan naman ang maniwala ka. Iyon na ng kultura ta sa Pilipinas. Yan. Maray nga ni tang puwersas armadas ngunyan, budang polis, kunyan, matatag pa, sa administrasyon. Ay, nako, baya kita. Sa ibang nasyon yun, ang pinagururunan, ekonomiya, magiling ka mo, Channel News Asia, magiling ka mo, CNN, BBC, Fox News, Al Jazeera. May mga issues man duman, pero ang issues duman is talagang lagarto, contentious, Yan. Pero, kadaklan yun na yan. Seldom ang mga araw kaining na kukunyantang bareta na pipabagsak ang gobyerno. Digdi man sana sa tuoso. Yan. So, para ehemplo ko baga nga ni, sana makaaraw kita sa Singapore. Kaya lang, question is, arin kita daw makakakuanin araw ka na sitwasyon na makakabutong kang Pilipinas with unison kamaga majority kan mga kunyan, mga Pinoy, yaw ng suporta sa gobyerno. Siguro daina. Ay nako. Maray na agad yan sa mga kunyan, sa mga nag-arantabay man sa tuya sa pawa. Sabi digdi, Sir Ping,
Ingat lang kita dahil ang China is playing dirty game sa Pinas. Totoo iyan. Iyan nga ni na mga pigapaluwas na kunya ninda, mga statements baga na igo nga yaning kasunduan. Kwan iyan. Igo nga ning kasunduan between the high-ranking officials kan Puwersas Armadas. Budak ka nagkaperang official kan gobyerno. Kwan yan saywar. Saro iyan sa mga pinagpapautob kan kunya ninda pinagsaro sa pigi-idulukan mga China si so na kunya kan The Art of War, Sun Tzu, tama ba yon? Yan. Libungon mo ang kalaban, kugayon mo, sagkod na so kalaban day na isang gigibohon. Iyon na pigisaywar kita, bukag na ba kita sa Pilipinas? Saywar ang gibo. No, ta siyempre nagkirar na sinading doubt. Baka kanya may talagang kasunduan. So nagkakaperang miyembros kan na so nagkaperang opisyal kan gobyerno, lalo na Puwersas Armadas, manungod sa West Philippine Sea. Baka ngayon may kasunduan talaga sa China. O di nababanga na sa Pilipino. Kikugay kita, saywar iyan tabi. Ang problema man sa mga Pinoy, iungitan ng iungit yun ang China nin valuable intelligence. Ano ining valuable intelligence? Sample. So atin to koalisyon baga yun, mapasiring na naman duman sa ayungin Solgado, kung duman sa lugar sa West Philippines, matauning tabang sa mga kunyan, mga parasira, mataunin krudo, pagkaon, gabos, so mga nagsisira duman. Duwang simana pa bago magkon itong atin to koalisyon, di buro bareta na, masubra ngayon sa Sanggatos, na masarabay ngayong civilian ships. Di bareta, may mga video, o di ano pa sa China, nagangarak nga, makakaprepara na sa China. O anong nangyari? Dahil nasa lasupigataramtad yun. Sabi kan China, o ni man ngaya, preparado na maabot sa 200 man na milisya, ni mga parasira na kumbaga sa Pilipinas, kapgo, ayo ang isa sa Batman, o bakong narimati na. So atin to koalisyon, civilian na group na, yun na nga, nagpapahiling manin orag man, kaya lang bibarita na bibarita. Dinaisiyan kan China. Nakaprepara sa China. Pati sa mga statements kan sa tuyang mga opisyales kung anong dapat nagibuhon on the legal side. Masangat ganing arog ka ining reklamo sa International Court. Sa depensa naman, arog nga kining gibuhon, mabugtak nga kami ning radar. Duman sa may norte kang Pilipinas, sa may Batanes. Nagkakairisihan. Nagbisita si Sekretaryo Gibo Chodoro sa Batanes, Pigbarareta, nag-statement duman si Gibo Chodoro, dadagdagan ta ang kapabilidad militarily kan kunya na ini kan lugar na ini sa Batanes. Tanganing mahiling taso nag-aragi diyan ng mga barko. Pigbarareta o dinay siyang kan China. A day after na magbisita si Gibo Chodoro duman sa Batanes, nagkaigwa na ng statement sa China. Dahil ka mo magbugtak ng dagdag na military dyan, infrastructure and mga kagamitan. So China na nagpatakot sa to, tigbabawalan na kita sa teritoryo ta na magbugtak ng dagdag na pwersa militar. Buda magpakusog kan military advance command post. Pigdidikta na kita kan China. The point is, naaraman ninda na mabugtak kita duman ng dagdag pasilidad militar, tapig para barita ta. Pig-uungit tas inda ning valuable intelligence information. Yan. Matinaram kita. Bako man kamo mga announcer mo na mga kwan. Inda ko man mga kwanta sa pag-iribata sa hanap buhay sa Manila, ining mga the way they present the news, negative na permi ko bako. Tapos uni pang mga bareta, ma-interview duman sa DFA. So mga valuable information na dapat day naisiyan kan China administratively, mga taktika niya to legally sa problema sa West Philippine Sea. Di ba lang ibog sa bilog na kinaaban? Di pa. So China, day na nag-field dig din impormasyon ng ahente tao. Yan na, pigo bareta na. So atin to koalisyon na, expect nindo. Ang ngunyan sigurong aldaw sa masunod aldaw, mahalos ang gatos yan dyan na mga civilian boats. Mahatod ning tabang duman sa mga parasira ta sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Pigparabaretaan. 1 week before, nagaprepare na ngaya. So atin to koalisyon. Sige sa nang ilingkan China sa TV. Kasubago nagluwas na ning sa China. O ni man ngaya. 200 mahigit na milisyaan sa muya manay. Iaabat. O bakong rima.
Mabilta po ang programa, pakalis ka nagkaperang pagiromdom. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay mayor nonoy kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba. May nalbay si Governor Rex Lagman, maaasahan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakadepende na sa Kongreso kung babaaguhon ang schedule kampirilian para sa barangay asin sangguniang kabataan. Sigun kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nasa kamot kang Kongreso kung ipopostpone o i-reset ang petsa kang eleksyon mantang kaipuhan na nakaangkla ini sa kriteriya na ipiglatag kang Korte Suprema. Enot nang isinumite ni Camarines Sur Representative Luis Raymond Villaferte ang House Bill 10344 na nagmamaot na gibuhon ang pirilian sa Oktubre 26, 2026. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apec. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit 1 dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan.
Season 10 mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Uragon Virac, Urumahan, Karantahan, Asin Tarabangan, Season 10. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat na nasaba. Asim kinat ng pamilya. Asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Nasa 15 minutos na, lapas o kaya 12 minutos, luminapuas ang alas 10 nin pagkaudto. Yan sa Pawa, bisperas mo niyan, advance happy fiesta sa mahal na patron kan Pawa, Legazpi City. Sige tabi mga paradangog ta dyan sa Pawa. Maray na aga, Sir Ato Lim. Sa tuya man na paradangog sa Petron, Top Gas, Gasul. Yan. Sige, balta na kita sa iba pang mga informasyones digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Yan, kan saro, nagpasiring man kita dyan sa ining may parte kan Kamalig. Good morning dyan sa mga taga Kamalig Albay. Mga oro istorya man dyan. Nasa tuyang nagkakainirib. Si Ramon dyan so Yanis Barbecue. May barbecue dyan sa may simbahan. Yanis Barbecue dyan. Naaagihan mo an. Tubaga kung pasiring ka sa Kamalig, sa tuong porsyon, pakalampasan na kan plaza. Yan, Yanis. Masira mo niya yun, tumana ka. Sarong tuhog. Laman na Dracula. Gari 35 yata ito sa saro. O ari-arog kaan. Pero talagang sulit. Dawa isira mo na yun. Yan na Yanis Barbecue. Yan. Good morning. Para dangog ta pala nito, John. Na mga yaon duman. Takan
ano ito nagpasiring ako duman. Domingo yata ito motor-motor kita. So, pasikwan sa nabaga. Hiling-hiling kang palibot. Inabot akong gutom. Hapon na niya ako igwa ng Yanis Barbecue. Di. Nagbakal ako duman. Pwerte yun. Nakatulog daw ka ito. Dahil ako naman, giyon na ito. Yan. Pero mas basiram so sa imong kunyan. Laman loob na Isus talagang pakadali. Ano yun? Marigsip na maluboy-lumoy. Tama lang. Ano, tabi. Kumbaga sa Bicol Express naman, suluto ni kunya ni Yi na Laurin. Bakong nakatanak ka ito John, sudara ako bagang sarong train na Bicol Express, siram sa nakan pakatostaning, so tamang-tama lang magano John. Ituan mo yako. Inda, ani ba, kanya-kanya mapaanong tana baga, ano, ani ba, ang gusto so Bicol Express na may gata. Sako, ito talagang so ginisa na mamara, tapos tostado ning diit, ni na karning oregano John. Pinusakan mo ning kunyan, lada, kamatis, bawang, sibuyas. Tapos yaon na so, siyempre, so balaw, ano John. Yang balaw John, pig kunyan mian, pig papagaan, kaning ba ko masyadong maasgad. So tama lang, tabi, no? Ipagaan mo yan. Si Ramon, si Yi, nalaw rin na maurag ka magluto. Arog ka na tortostado na kunyan. Bicol Impress, yan. Sa tuyang mga paraan tabay, ano. Andali, ano itong text natin? Mag-text ka lang, tabi ping. Matipon ako Yi, nin kunyan. Nin pagpaluto sa imo. Yi, matipon ako. Ning diit. Siguro ang 1 kilo, pwede na ano diyon. Pero ang dapat natipon ng tango na nganing i-text na si na alaw rin. Matext ako sabi ni no arin pag-iguan akong pambakal ning karne. Budalada. Ano, pag-iguan ng pambakal ning karne budalada. Pwede man da pay later, malang supog man na, ma-pay later ka. Supog magano diyon. Kunda pag-iguan na akong napili, natipon, mabakal ako duman ki kunyan sa saod sa Albay, ki Ramon na paminta. Dahil naman ugaring nagtinda si Amon, so mga barkada na sa nagdaman. Bakal ako siguro, tama yun na 1 kilo, ano? Pipidaso baganing kunyan sana. Darawang ko sa imo Yi, so balaw budalada, bawang sibuyas, sa imo naman, iyo to subayadang ko. Ano? Ay di mabakal ako ning kwan. Balaw, sibuyas, lada, bawang. Darawon ko na sana sa imo Yi. Lana. Tapos ipaluto na sana. So labor na sana ano diyon. Sus nasiram kaan. Iyo, ma-desider kita pag sweldo lamang ano. Apudan tay kayi. Tanganing puwerte ang laban. Darawon ko digdi yun sa quarters. Sumapna ka dyan ng bagas. Sabado duty ka man ano. Pagsawa, yun tamang-tama. Sira mong bagaan. Dali sa nata, nagtiksi. Okay, ping. Digdi kita sa irarom kan mangga. Yugun mo an. Presko dyan managad. Sa irarom kan mangga da. Kung nakabot dyan sa lugar mo tabi iya. Ang mga naarin managad. O di, sige. Buwelta na kita kan sa tuya pang ibang mga pag-uro-restorya. So, Catanduanes palan, naku, congratulations dyan sa provincial government kan Catanduanes. Putok na putok ang turismo dyan yun. Yan, sige. Aran nida kay Kapitan Atan na Rodinas. Pudunta kaji kon mga naarin. Under the leadership of Governor Boboy Kuwa. An sa iya dyan na tourism officer, si Madam Carmel Bonifacio Garcia. Putok na putok yun ang turismo sa Catanduanes. Mga foreigners ang yaon dyan. Gulpi ang aram mo, ayuning mga foreigners. Kung igo nag-arabot sa satuya, dahil tanan pagpara-estimaron ka ito bagang sa mga gusto tabag istimar sa mga moderno, sa mga dahil naman nagparahanap ka ng mga foreigners, dahil na kaanduman sa inda, magsala, sobra pa,
ipadidadaron sa mga bagay na lugar na mga hotel or kung ano. Pambihira naman ang gusto kaan. Ang gusto kan mga foreigners, itong mga bagay, aktibidades, as in mga lugar na closest to nature. So natural sana. Yun ang pighahanap kan mga foreigner. And that includes, ano ang nature? That includes kitang tao. Kita mismo, individualmente, pwede kitang maging tourist attraction sa paanong paagi. Sa pag-estimar ta sa inda, nin tama. Yan. Ngunyan ang pighahanap kan mga foreigners, bako sa mga pagkaon na kita baga naganap mga masiram, kung ano-ano. Ang pighanap kan sa mga rare, sa mga delicacies digdi. O, sarawanan sa duman sa indang na. Mga nagre-relax na lang yan, June. Ang pighanap kan, suwara duman sa inda. Anong wara sa inda? O, iyon ang dudumanong kaan digdi. Iyon ang pigtutuyo kan. Anong aktibidades? O, so, igwa pang makahoy nga sa gilid. Igwa bagad yun yung mga lugar na makahoy sa gilid kan dagat. Yan ang pigaran na pagkaan. So, bako pang masyadong develop. Na igwaning, siyempre, igwang pasilidad na igwaning makakaturugan lamang aircon, igwaning basic facilities, necessities, tubig, seguridad, pagkaon. Pero as much as possible, so, nature na preserved. Iyan ang kunyang kaan, ang gusto kan mga foreigners. Iyong yaon dyan ngunya sa Katanduanes yun. Dai dinisturbong maray, masikan mga beach resorts yun. Dai disturbong maray ang nature, piglinigan sana yun. Inayos-ayos sa mga rocks kon igwa, tapos pigisigid gabos. So dagat, piglilinig ang irarom kon kaya. Iyo tabian, closest to nature. Igwa dyan so binorong point, nagaruman sana sa Batanes. Yan. So kultura, yaon dyan. Kaya Abaka Festival nga, yaon dyan sa Catanduanes ngunyan. Ngunyan na bulan ng Mayo. Kaya congratulations po sa leadership dyan ni Gobernador Boboy Kua. Yan. Pati sa hierarchy kan provincial government, si Vice Governor Peter Boste Kua. Yan. Pati na sa Sanggunian Bayan, Panglalawigan. Gabos dyan, men and women. Elected or not elected sa Catanduanes. Ang turista dyan, mga foreigners. Igwa na nga nagdoong dyan na cruise ship. Tapos digdiman sa Ligaspi, igwa nang madoong pa, cruise ship man yun. Nahiling ko na ito sa ipinag-post ni Director Erby Aguas, kan Departamento de Turismo. Igwa na naman ng cruise ship na madoong digdio. You can just imagine, andara baga kan, kwarta, ang sarong foreigner, halimbawa nga from Great Britain, o halimbawa hali sa Fransya, o sa Estados Unidos de America, o sa Australia, dolares ang darakaan. Mapasalida na anin dolares sa Manila o kung saan. Di pesos na iyan. Gagastoso na ito yung digdi. Di malaog ang kwarta. Iyan ang simpleng eksplanasyon kan tourist economy. Yan. Ekonomiya de turismo. Ang sarong halimbawa turista from England, ang denominasyon sa England is tama ba euro? Yan, makusog basa lang kaw ang balor kang euro kaysa sa dolares. Isalida mo ang digdi sa pesos. Pirang ribong pesos ang ibubukbukan sa mga dudumanan ninda. Dadagosan na hotel. So dadagosan na hotel, ugmahon ta siyempre mabayad sa turista nga tulong banggi o igwasindang kita. No. Imagine kung pirang hotel rooms ang okupados ka yan. Buda kung pirang turistas ang yaon dyan. Gumastos sa sananing kada saro ngaya 5,000 a day. O, kung igwa kang 30 turista na nagagastos ng 5,000 a day, piraan na nakakasirkular na kwarta kandig di sa satuya. Yan ang pinag-apod na horizontal spending. So hotel, pag binayadan na kan so turista so sa indang bill, di may pambayad na ito sa security guard kang hotel. Ugmahon security guard kang hotel, may pambakal naman siyang bagas. Pangbalon kan sa iyang aki, pag-eskwela, pambakal bulong, gabos. May pambayad na siya sa
para luto kan hotel, sa waiter, waitresses, sa room boy, so mga yaon sa lobby, gabos na yan. That's what we call horizontal spending. No, saro pa sa ng turista na ehemplo niya to diyan. Nya kun an sarong turista may darang halimbawa $20,000. Tada yung man mabarakasyon digma kung preparado. No, imagine na ang tabing minabulos na kwarta digdi sa Satuya. Pareho diyan sa Catanduanes. Kaya congratulations. Boom na boom ang turismo diyan sa Catanduanes. Pero ikunya nindo ha, diyan kay Madam Carmel na Garcia, ihingwahon na mapreserbar ang nature ning todo. Tayo na pigahanap kang kunyan kan mga turistas. I-maintain lang itong so basic, tubig, seguridad, pagkaon. Yun lang. Tubig, seguridad, pagkaon, aircon siyempre. Yan. Kan mga yaon dyan na pigdadagusan. The rest, ang gusto na kan, mga adventure, buda itong so nature. Gluto mo ning nakakaon ka na dyan ng kabakag. Kung di pa ako nakakaon ng kabakag, masiram da yan na kabakab na yan. Pero kuneho dyan, nakapulutan na ako. Ika dyan, nakapait ka ng kuneho. Nakakunyan ako. Pero dahil na kumautro, tagari kahirak man, Pero masiram so kuneho, so rabbit. Mainit sa lawas dyan. Inadobo ito. Pertihon, pounds po, Papa Pio, ang sayo kayo. Tama, pounds. Tama. Pounds, Europe, UK pounds. Salamat pong maray. Operaan balor ka ang tabi. Grabe baga. UK pounds. Salamat pong maray. Sabi ni Jerome na Analia Rena. Salamat kan sa idong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay masunod tulos. News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.